Votar langsung Lems Cooperative Society Limited along kili ke patupon. Nijangkar Bianglong Chamber of Commerce Hinpen Awareness Program Sai Kedengpon. Rongagora along BJP atom mass joining pedopon. Nengkan Popi Putat Votar langsung Lems Cooperative Society Limited along Citini Faing Kora Pliani election pedopon. Anarlo porpai sialompen vote ke jok pangceng ponsi ajo porpai kre sialoman ang tek tami paklang ponlo. Labangso votar langsung Lems Cooperative Society Limited along kado kawe bang Kora Plian cepati duno. BJP asong pen bang kre potumapan cetoy dunlo lapen. Bang sirke patum independen pen si cepati duno. Lasuang bong pen bang kre ke thom ke BJP asong si cepahai ponlo lapen. Bang hini ke independen pen si cepahai dunlo. Keceng si Elvin Crow alangli pak paroi sira plikebra hini vote cepalong ponsi highest cepalong dunlo. Lapen putot Lipson besi adun chuang deng cepalong dunlo. Independen pen kacepate ke haiduna bang fu amen lake Samsing terang lapen biren teron. Kado kawe kahai bang fu bang piamen lake Elvin Crow biren teron Lipson be Mongol Singh teron Mintu terang Brenjita BP Chandro teron Raju Tiso Samsing terang Somsi Mohon teron Grenson Inghi Edison Kathar Larlin Singnarpi Moina to BP lapen Sarmen teron Alang litumapan Rongkang MSC Long Bison be lapen votar langso Lems ex chairman lapen kethe geding atum pensi ke haya certificate pajir pon lapen putot an sosia prang mesen pen ke claim kedam pon thu pamija pan ex lem chairman Robinson teron hin pen chuning responsi ing samjin pen sai pechun pon votar langso pen khorsing teron report Malong News. Kado be karbi anglong rat doan bersama nili tin pen kaniji kan tu mate ki pong tu ngasunano sar doktor tu ramong hang dangki japom a government pen lapen tim karbi anglong dangki japom ateng pen lapen doramla ayem sar pukat jonotaro lapen rongkang emisi long bison be sarake hai lapen acting rong khar kucing emisi sarake hai latuna pinkhara tengpen nilitum doangla mondol BJP mondol komite lapen rongkhang BJP mondol komite lapen kucing mondol BJP komite nilitum lalong komponen si cerapet pensila so la boyang so lem limited bangke nilitum laso angbong ni tumla promosi ke thamang bong sidolo lasi nilitum pan kini abangke election tidak pen real pitwi yalo lasi nilitum doramla pen bangke bang proxy pen sampai doramla pen bang proxy ta hai bang BJP asong benal timahin pen bang kawan si candidate ke place dulu dah nilitum kadu BJP asong pen nilitum bang trip office place dulu doramla pen bang proxy lapen rongkang pen bang ko lapen sucing pen bang etong lasi bang kawan bang fungsi nan tengah BJP asong men kahai kon nilitum kadu BJP asong pen bang trip etong lapen independen mange bang ini na hai dulu nane hin bang ko pisi ke thak dam mate ko son pen si rada pan patini pan Jadi lama tu akhirnya adalah berang soal yang ke desain masih diturunkan, tentang kesungguhan, pada kita memang melakukan nak cerap tu tapi apa turunkan, tentang kesungguhan election kita berjauh. Nah, itu juga kita sih tu pecun. Kado ko bang kawan bang pusi bang so pini bang pukili galong vote ke hapam Kado ko bang korai ini pada ini tu selection dia lakukan bang orang. Bangke ini bangke unreserved law, ini bangke women law, bang ST. Kado bangke lah eligible ke male female 225 tu, bangke lah bangke laki pun ke 230. male female Citini Pai Ingkoi Raphawarni Dongka Mukam Irrigation IB along Chamber of Commerce Hinpen Cerok Tokmei Pedopon Lapen Chairman Michael Kram Sahin pensi bang suami cari pondo. La bang suami along non ke bang jilang ahut. Koson pensi kemesen pen ke klaim kedam nang jima puar putak cingwa cingsai pedopon.
la bang swa melong bang hinia bang pho phan arpu kimi pekpon sonsi assistant general secretary lake angtong inti kathar lapen organizing secretary lake samson ronghang alang litum bang hinia phansi arpu pekpon lo non ke bang jilang hutke alang litum sitame ke messenger phansi sai claim pon pusi lamchak chipipon dongkam kampen janta be report malong news Chamber of Commerce asong dan pinendum la bangso ai bilang kopia putang sen se panggo kon angko pan pachini juman Pini litum dak investor benglong Chamber of Commerce kan labang so illusion ai bilong kubi pon angko banglo solo litum kedam tang same abransin same litum claim pon dam bom si bang bom lo la si pining non ke bang jening kan pan same mesen pen ke claim pon tu tekji po pan si pini labang so meeting ke ha asi kadok ko ya presence secretary pon ta pini pinan alam same tu ji than pon tande kon na brang sedang tum se tong pon pini litum je tong pon lo dak bothang so branch pon da bang lo pen amren branch la pen de mo branch la pen amreng branch habai pu branch la pen jeng khapen na bang lo asu litum la branch ki do tangan ma pe pini ulang yat lo tang te sa nang litum la non et prang nang litum asong ben ma Chamber of Commerce asong ben non et prang ke bang jilang kopine ke mang son dun Odin tum la kimang mangala son lo la jitu biha be par ka chuklem la business so more pen chenglok la pen business klema bang fu bang pitum an pa sa meli tum la mesen ben mate la eson son ni ka tiku kolong sa meli tum la Chamber of Commerce pen ke chara pun ji pen tum la rare ke sum bong sa meli tum ma pen ke mesen ben mate kapachun poni pan situm Chamber of Commerce pen ke pini sta me chingwa di than ko la chimon pram sa mel pan se plan pon thu pan situm pini lamcha kadok ko branch tum an sa meli tum pini làm cho các bạn phong nó là cần YouTube pini cho các bạn phong tang te tum apine la son arpu kimi ka chep dak pon son do ma pini là bằng số branch tin bằng cái YouTube ini ke kan sisi la son budi sa photo samne la pini bằng la so ang deng bằng cái YouTube deng pon pelang samne la bằng số head branch lo ma de dum dak westcard ding long dak claim bang ko tum hamri bang heni point do point na kin alang dum mani tu do ang pong ti thang alang de assistant secretary lo ben tu thot do tulang public organizing secretary alang di Samson long alang responsive pini pente alang di Westcard ding long ke bedan api tu la pini bang kala mai dia pansi tu pot ke than ponji mal pachini tung mal son mili abang so Westcard ding long farman Chamber of Commerce pu deng gat pen mili ke tang ko ka long same dat mesen pen kelang kijun bihara pen same income nang tame apol bang hajar mili bang siadak tame ilitum Chamber of Commerce pen dak room pli la bang so lo so piso panal ni tum Chamber of Commerce pen dak donation pilo apen ke tang non so bang so ningkan phong ni la bang so lang thiu same ni tum unan pen ke chara pla sang han dan ni kijun lang pen ke tum honest phong ni tan tum pidin lo bang so lang ke thelong kamen thu kamen udu kok pen munit pan mo usumar ki bigi labang so technical kok na pa happen jitum doctor nesen pen la pen john director sa tum ban ti ki than pe situm nesen pen kisu ke lang same ke job na ni tum rap pon long lo tang te nang ling kalam lu ko la bang so Chamber of Commerce chairman arpu ke deng neli labang so pining pen non la November la ning kan si plan po sidame muning same ni bisi dolang la pen bo ning kan ka pek bang ku ko same muning ke ni bisi dolang tang te nang ling Chamber of Commerce long mane chairman do bang kopine ke sung pine ka tikko do son do ma neli non mat ke claim tam nok bang ke tiku thang ta de thek ong de claim sense ki thek lo apen arona teng si tum claim dam bo la pen tum claim dam same ka dok le rada tum la pen tum long la na chira dum la branch tum an tame claim dam ka dok le ta mesen Chitini paing kora player ni lakha krei troxy socheng thenta hawar ke parlo Rongagora High School Pathua Klamalong BJP Akin pen mas joining side dengpon Bangsolong Kalitang XEM Mohon Be ke Japon Asong SDC Socheng Thenta Development Council along ke dodun aradatum anta COC BJP along chipokdun Bangso melong kadokabe bangsuri pli aradatum chetongdun Alihiaman pen Karbiang Autonomous Council ASIAM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MLA Bidasing England EM Richard Tobila pen local MSC Kacherong PPA Tom Sitami Chetongdun Langhang pen Komor Katha report Malong News Karbiang Autonomous Council pen sinitum interview ta kolok Karbiang Autonomous Council pen sinitum appointment da pipo power ke pon gaji Karbiang Long ke do West Karbiang Long East Karbiang Long la
UC เป็นเจงนอก IC เป็นเจงนอกลายตุมัน transfer posting ke ni long CSP tum la so teng ben sin kai prova teng ben si SP tum ta ala dat si nama UC ki pi ma nama ki IC ki pi la anda power tum mana ga dai teng ben si Sarang teh soal lan. Nah BGP worker semua bong kita mila. Bila kita long lepas tak pinang, antum bila nang lipan nang sosa dupik, lagang so kita nang lipan tu dia. Ini darnam kali dia apa? La bangke sosa ke joka dopo. Seko la si tinghon tu bom nang peking bom. Atau sarang teh Si bil sila bangke la ke itu ta. Taso karen taso yarang mengapetang ngaji panik tum taso financial yar bom. Atsu Bukulia General Committee Atumpian Karcho May Kepatapon Chitini Painkora Porni Volongkomaji Silputa Nagarjanalong All Dimasai Student Union Bukulia General Committee Atumpian Karcho May Kepatapon Labang Soamialong Jasemet Ingdeng Keblapen Krihinia Sadlang Kiung Natumapan Karcho Pedapon Labang Soajai Mek Atsu Bukulia General Committee Ameipu David Sarongsai Hin Pensi May Chepahimpupon Mealong Alhisar Poaman Pen Karbiang Autonomous Council IEM Mudhuram Lekhe Atsu Tiripia Meipu Nobin Johori Bidu Raijung District Agriculture Officer Mohan Inti Kiase Adun Maipu BLCC Chairman Bipul Bura Pen Cheng Lokatum Tachi Tongdun Mealong Toglang Amon Varkipa Nijila Pen Toglang Aputak Ardi Kipitek Jia Putak Sitame Jai Megalong Chetan Chimum Pedapon News Text Report Malong News Kecheng Siang Deng KSYC Football Cup Angdung Kiti Kipatupon Chitini Phaingko player ni Dong Mokakalong KSYC Habarkehat Regional Council Ahin Pen Obi Kimiari So Ejangatum Football Kipatuanat Jingthur Ponangji Pua Kemang Pen Kecheng Siang Deng KSYC Football Cup Dong Mokak Haberam Rong Parpatuak Lamalong Paman Ponsi Pini Angdung Kiti Tame Patupon Lo Ningkan Kithoma Parman Apansi Bangso KSYC Football Cup Panongpon Angdung Kiti Kapaman Ponalong Obe Jingthur FC Lapen KSYC FC Tum Angbong Si Patupon Obe Jingthur Aterang Pen Kapatu Ketek Muchot Ajok Gol Kethom Thapon Si Chepaipon Highest score Anong E Binson Rongpi Obe Jingthur Aterang Hin Pen Si Chepalong Pon Lapen Best player Sarmon Taro KSYC Aterang Pen Si Chepalong Pon Aduntu Best Goalkeeper Anong E Lake KSYC FC Aterang Pen Si Gojen Hansi Si Chepalong Pon Lo Bangsualong Kang Saidun Kasari Firi Bisnu Terang Khorsing Terang Birson Kramsalapen DSQ Referee Jirlong Timong Otumsi Ingsaipon Bangsualong Manpeng Aluhi Asom Gorop Award Khorsing Terang PWD Engineer Bodon Tiso Ratsai Klem Bangphu Robi Singh Ronghang Anupom Tokbi SYC Hawarkehat Regional Council Ameipu Longsodar Ingleng Lapen Edison Tokbi Atum Chetong Dunsi Ing Samjen Pin Pachunpon Dongmukak Pen Daniel Sondemung Report Malong News Akemang ke lahelo nilitum obe kimia phansi kapano la so kapanong ke nilitum la anti drugs ta isilo la obe kimia tum han ko sonsi la so hormu bang kapatte neima la pen la so football pathu pen ko sonsi nilitum achichwer a contribution pen athak anapale don thegima la so nitum akemang do KSYC pen ke nilitum la dak haragat bang ke nitum first lo nitum aprang di fulong ta la sonbi nitum di fulong tabi lage hala gop college a student tum han hala dak stame la araki ki cho so martum do nilitum hala hostel long stame nitum kaita visit dam long la son silong dia araki ki cho so mar hala dak ong manak la nilitum kamat hapon hala dak pense kamat hapon lo mane asap o nilitum la so khela sport na thun nitum baching thur pon lo plonde obe kimitum asap o araki ki cho bang ing tonji mane pula so ka kemang ta do la pen athak ko sonsi alangtum kili dunima la so akemang ta do nilitum ase halat dak tame penaan gop kolesa somartum athak an kaching thur pondolo nilitum si tame hala central committee long AGS do Bikram Kro alang list tame hala dak alang li ke initiative hada dak ke en maya banglo alang li nang chera bun pen alang li mata hala dak ko anlo ne la hoi hala osomartum han hada convince sport na thu paching thur la pen hala dak nilitum mata hala so khela long involved si nilitum mase ada wang hala dak si practice pen nilitum isia team je bonai lo KSYC team hala dak nili aprang central committee long sport secretary do bomhut kasa stadium long sitame nilitum hala dak club league lo de club league hala dak aningkan wang tabi hala so long sitame nilitum a group an chepadun lo nilitum first year pen la pen nilitum
la sona hut along sitame ni tum khela jon nun pen youth tum han penang an ni tum athak rungpon han bor ilo la pen penang an tum ke pinilot ni tum long regular nang pathu dun vera tum kisumana tum bang ke bitelen long lo suman me pipine chokomara awar sai hedi penang an ke long nun lo Harakhat regional tum pusita me interested la non Harakhat regional long sport secretary bang alang li kamatha mane sport alang bang aning dok pikpu nang ke join non bang alang sport secretary long lo la alang li si la paan initiative and pen la nilitum Harakhat a president secretary tum ben chingwai chingsai si la so bang nang bilo la pen niliphan nang than lo hala so hut nang than pen nilita alang li tum alam press pen ban chirabon lo nilitum la se nilitum nahok ta damde la pen tum avesele pen setame nilituma masi sponsor setame nahok ta ridam de pen nilituma masi la swa khela pining ke cheng pen nilitum abisi paching thor ponang ko se nilituma masi cheng rang la da khela opening cheng asame nili masi chewang lo nili masi opening de kang lo la so opening that pen hala so hot media theng no nili hala so tame nili lamchak chibi de kang ye nilitum epong ki bidam loplonte nilitum ningkan ke thom pardungron nilitum biponji lapen aphelo bangke ladak biji pu labangke nili pu dam thip thek labage Harakhat president secretary do alang litum ben nitum chingwai chingsai po alang litum ben si ko sonma ko nasiki bisi ke mejima halabang nilitum alang litum ben chingwai po lapen ladak nilitum ningkan ke thom laso target Din Dayal Upaidhaya Mahangke Thegani Pachet Tondunsi Thengpiaklim Kepon Chitini Painkora Porni Lakha Inkora Hini Suruputhar MC Constituency ke Parlo Japra Langso Cultural Complex Along Din Dayal Upaidhaya Mahangke Thegani Pachet Tondunsi Tree Plantation Jamek Dengpon Sonsi MSC Kadom Terangpi WDC Chairman Silarson Rongpi Mondola Meithu Lukhiram Rongpi Chunbang Punaram Singnar Mirina Hansepi Kaphu Kathar Pilapen Romesh Singnaratum Chetongdun Bangso Suruputhar MSC Constituency along Kaching Thora Saikedeng Pon Thujiapan Chethan Chimum Pon Pedo Simesen Pen Sai Pichon Pon Hanjang Langso Pen Rajib Sanrong Pi Report Malong News Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.